Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 12 de Blank de Serios 1 de 4. Elegí a la chica adecuada basados en el libro. Miré el cuello de la anciana, parecía como si acabara de tragar saliva. Aunque quería sonreír porque mi abuela estaba aquí, tuve que mantener mi expresión impasible. Me sorprende verte aquí, Noen. Te vestiste muy bien hoy. Tengo que respetar el título que figura en mi documento de identidad. No había terminado de hablar cuando la señora Manny se acercó para saludarnos con una sonrisa. Kunweng, la vi desde la distancia, nos vemos dos veces este año. Hace mucho que no estoy aquí, pero la gente todavía me reconoce. Nadie puede olvidarte. Eres la leyenda que todos los estudiantes nunca podrán olvidar. La señora Manny era otra que confirma mi estatus de reina. Kai Kai también está aquí. Buenas noches, señora. Buenas tardes, profesora. Criaste a Kun Ngueng impecablemente. Ella está tan elegante como siempre. Sonreí levemente y actué como si estuviera segura mientras pido confirmación. ¿No parezco de clase baja? ¿Por qué dirías algo así? ¿Quién se atrevería a decir eso? Miré de nuevo a la abuela de Nguyen y sonreí dulcemente, así es, pensé que había madurado bien, pero la gente tiende a juzgar a los demás por su vestimenta, por lo que no pueden decir que soy un ML, debo disculparme. La abuela de Nguyen retrocedió lentamente como si estuviera en una plataforma rodante, Shed que veía todo, se giró hacia el otro lado y cerró la boca mientras se reía, me hizo aclarar la garganta. Vamos, misión cumplida. Me encogí de hombros y levanté las manos para rendir homenaje a la señora Manny, quien de repente se acercó para felicitarme, aunque no le di la señal. Permítame disculparme, señora Manny. ¿Por qué tienes tanta prisa? No me gusta estar rodeada de gente mayor. Nueng. Mi abuela sabía que iba dirigido a ella. Por eso me llamó con desaprobación. Significa que me estaba regañando. Me enderecé un poco porque estaba acostumbrada a ser obediente, pero cuando me controlé le sonrío, porque suena como si me estuvieras regañando. No eres nada gentil. ¿Cómo estás? ¿Qué quieres decir? Nos miramos fijamente. Sinceramente podía suponer que me preguntaba si estaba bien, pero fingí no entenderlo. ¿Cómo apareciste aquí? Vine en el coche de Chet. Mi abuela mira sorprendida en mi exnovio. Pero ella no pudo preguntar nada porque ahí terminé la conversación. Mire, ¿es esto? Todo lo que hablaremos está bien. Entonces te saludaré de buena manera. Me encogí de hombros, tratando de parecer casual, porque mi misión se realizó maravillosamente. Pareces mucho mayor. Me sorprende que todavía estés viva. ¿Buscarás pelea cada vez que nos encontremos? Debo hacerlo. Me gusta ser consistente. Si de repente actuara de forma amorosa, estaría fuera de lugar. Así que me iré ahora. Levanté las manos para rendir homenaje a mi abuela y me alejé con gracia del brazo de Shed, dejando a mi abuela ahí sola. Para mí, mi abuela era una prueba de mi sufrimiento. No quería estar cerca de ella. Nuen, Nuen, que había estado observando de cerca, Corrió hacia mí y me preguntó con entusiasmo: ¿Realmente eres un ML? Incluso esta niña estaba entusiasmada con mi marca. Mi título se difunde muy rápido. ¿De dónde escuchaste eso? Estaba escuchando escondidas, estoy en shock, lo sabía. No eres una gen común y corriente, vaya, me enamoré de la persona adecuada. Su confesión casual me hizo sentir incómoda. Estaba más perdida que cuando vi a mi abuela. De repente no supe dónde poner las manos. Amar, te amo. Miré a Shet con torpeza. Si ella confesaba su amor cuando estábamos juntas a solas, estaría bien. Pero ella estaba diciendo esto delante de él. ¿Cómo lo tomaría? Lo sé, lo sé. Y te extrañé mucho. Es genial verte hoy. Nguyen tomó mi mano y la puso contra su mejilla. ¿Me extrañaste? Bueno, por favor, dímelo. ¿Me extrañaste? Me quedé boquiabierta, no sabía qué decir. Si decía que le extrañaba, estaría fuera de lugar, pero ¿por qué diría eso? Eso es una tontería. Yo, mientras pensaba si decir sí o no, una campana me salvó. Alguien dijo mi nombre, Kun Weng, Cerré los ojos y agradecí a quien me ayudó a salir de una situación difícil justo a tiempo. Sin embargo, cuando me di vuelta para ver quién era, me quedé atónita. Ella era una mujer de la misma edad que yo. Ella era la amiga que no había visto en dieciocho años. Pero ahora ella está parada justo frente a mí. Fa, ¿y tú estás aquí con Shed? Shed, que está a mi lado, miró a mi vieja amiga, también atónito. Luego dijo su nombre completo para confirmar que se conocía. Pinfa. Lo que era más impactante fue el tono de voz nasal de Nguyen, ya que la única chica entre nosotras llama a mi mejor amiga Pinfa. ¿Por qué un nombre diferente? Mamá.